Buenos días, hermanos. Buenos días. Buenos días. Por la gracia de Dios nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra mediante los cielos, para poder tener ese alimento el cual necesitamos cada mañana para nuestros días, recordando constantemente, ¿no?, los versículos, la palabra que quiere que Dios tengamos en nuestro corazón. Cada día esta palabra nos ayuda para seguir adelante, porque en realidad Él quiere nuestra felicidad, quiere que nosotros seamos felices ante todo, en cualquier situación, no importa cuál tengamos. Él se ocupa de nuestra situación, de nuestros problemas. Sí, para mí realmente es una bendición el estar aquí. Bueno, mi hijito, ¿no? Está con un poco de fiebre, está un poco mal, toda la noche estaba así. Pero realmente yo veo, ¿no? Ah, tiene fiebre, estoy muy triste. ¿Así debo decir? No. ¿Por qué tiene fiebre? Porque está creciendo, porque está realmente creciendo, su cabecita está pensando más, tantas cosas que en realidad le está sucediendo en su ser. A veces yo me acuerdo, ¿no? Cuando era adolescente, me daba sueño, no quería ir al colegio. ¿Por qué? De repente nomás miraba mis pies, así, mi pantalón hasta arriba. ¿Sí? ¿Por qué? Porque estaba creciendo, ¿no? Realmente es un tiempo hermoso, ¿no? A veces la palabra también, mucho habla el pastor, me da sueño, decimos. ¿Por qué? Porque también estamos creciendo, porque Él nos permite escuchar esa palabra. Realmente es muy algo bien maravilloso el que estemos aquí y escuchando la palabra. Desde el momento en que es la alabanza, desde ahí podemos escuchar, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario antiguo, vamos a cantar el himno 222, por favor. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. ¿Cuántas maravillas tiene Dios para nosotros? Inmensas, ¿no? Siempre nos ha dado de su gracia. Siempre nos ha dado para comer. Y si no tenemos para comer, pues a Dios también gracias. Siempre que tenemos dificultad, así ejercitamos nuestro corazón. Ah, yo tengo que hacer las cosas por mi fuerza, decimos. Pero en realidad es Dios quien quiere trabajar. Dios quiere que acudamos a Él, ¿no? Ah, yo en mi situación igual digo, ah, yo debo llevar al doctor a mi hijito, tengo que hacer esto, tengo que hacer el otro cuando se enferma, ¿no? Pero en realidad, ¿quién se va a encargar más? Dios se va a encargar. Él me ha dado ese hijo, ¿no? Yo puedo ver, ¿no? En Él, cuánto Dios me ama. A veces yo digo, no, ah, se destapa. ¿Qué tengo que hacer? Ah, no, se ha destapado. Que si nomás esté. No, me levanto y tengo que tapar. Y otra vez me preocupo, ¿no? Ah, se habrá vuelto a destapar, otra vez le tapas. Así nomás es había sido el ser padre, ¿no? Recientemente ha sido el Día del Padre y yo me siento bien bendecido. Yo decía, no, ah, ¿cuándo voy a ser papá? ¿Algún día Dios me permitirá ser un papá? Wow, y realmente me ha permitido un hijo y otro que está en camino. Estoy realmente agradecido con Dios. Y más que todo porque Él me ha dado su palabra, ¿no? Haciéndome justo, santo y perfecto. ¿Por qué? Solamente por creer en la sangre de Jesucristo. Él realmente nos ha dado todo, todo en sí, para que nosotros seamos felices. Vamos a seguir cantando el himno 397, por favor. Himno 397, firmes y adelante. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Jefe soberano, Cristo al frente va, y la regia enseña, tremolando está. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Muévese potente la iglesia de Dios, de los ya gloriosos vemos hoy en pos. Somos solo un cuerpo y uno es el Señor, una la esperanza y nuestro amor. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno que Jesús nos ve. Tronos y coronas pueden perecer, de Jesús la iglesia siempre habrá de ser. Nada en contra suya prevalecerá, porque la promesa nunca faltará. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno que Jesús nos ve. Pueblos, vuestras voces a la nuestra unid, y el cantar del triunfo todos repetir. Preso, honor y gloria dada a Cristo el Rey, y por las edades cante así su grey. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno que Jesús nos ve. Este himno es muy hermoso, ¿no? Realmente. A mí me da ganas de marchar ese momento. Quisiera marchar recordando el cuartel, ¿no? Pero realmente, delante del Señor estamos así, firmes, como soldados, ¿no? Para predicar la palabra, para hablar de nuestro testimonio, de cómo Cristo nos ha salvado de la peor situación, ¿no? Nosotros estábamos en lo peor, éramos, por eso dice, ¿no? Nosotros no merecemos esta salvación, pero Dios vino, ¿no? Y Él nos trajo aquí para escuchar su palabra, para escuchar que nosotros somos justos, santos y perfectos, realmente por la sangre de Jesucristo. Él ha muerto por nosotros. Realmente es una palabra muy hermosa, ¿no? Este tiempo también estamos visitando las cárceles, ¿no? En los días viernes. Y a mí me tocó, ¿no? Chonchocorito. Anteriormente fuimos, ¿no? Con evangelista o con pastor Israel, ¿no? ¿Verdad? Y fuimos repartiendo Biblias. Entonces, uno de repente me pidió un joven, ¿no? Ah, una Biblia, por favor, una Biblia, por favor. En el camino, ¿no? Ay, el que me guiaba decía, no, dele, dele. Como yo estaba dando así de uno en uno, de repente vinieron varios, ¿no? Ah, quiero Biblia, quiero Biblia. Ah, pero yo diría, no, bendición, ah, qué bueno que estén buscando la palabra. Pero a veces no es así. A veces ellos buscan, a veces para vender, para alguna cosa. Ah, yo no me daba cuenta, ¿no? De repente yo me sentí como asaltado, así. Desde ese momento entró un miedo, ¿no? En mi corazón. Ah, yo así, ¿cómo voy a estar? Después de eso ya, creo que con el miedo ya entró el COVID. Pero eso fue hace años, hace 2 años, ¿no? No sé, ya tenía miedo. Ah, ¿cómo serán? En otros lugares serán así. Pero realmente, ¿no? Dios pone en mi corazón, usted tiene que seguir adelante. No importa la situación. Usted es mi hijo, me dice. Ah, sí, Señor, yo soy su hijo realmente. Por eso ahora, ¿no? Nuevamente, otra vez a las cárceles para poder hablar la palabra. A mí me toca la parte de email, ¿no? Y realmente Es muy hermoso el estar allá. Siempre que haya alguna convocatoria para esto, para EMEI, para cualquier parte en la que podamos servir al Señor mediante la iglesia, siempre anímense para venir. Anímense porque es una gran bendición. Es donde Dios realmente trabaja. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 26, por favor. Himno 26. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Castillo fuerte es nuestro Dios. Solo en Él tenemos el refugio. A mí, sinceramente, cuando escuchaba este himno, me daba miedo, porque en un tiempo así yo andaba con mucha situación, Con muchas cosas, ¿no? Ah, ¿qué tal si va a venir aquel que me quiera quitar mi felicidad, mi gracia, ¿no? Pero escuchando más allá y leyendo esta palabra, es realmente muy edificante. Él dice que nos va a proteger, que estamos en su castillo, que Él es el castillo fuerte, Él es el que nos guarda, el que nos cuida, el que está con nosotros. Y si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros? Nada, ni nadie. Nada nos puede hacer daño, porque Él nos protege con su escudo, con la palabra, con la espada. Realmente Él nos da la armadura para poder seguir adelante. Este himno es muy hermoso. Realmente yo me siento muy bendecido con este himno. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 460, por favor. Himno 460, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón, vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da. Pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. ¿Cuántos andamos de triunfo en triunfo? Amén. Amén, ¿no? ¿Por qué? Porque vamos de prueba en prueba. Así Dios nos permite, ¿no? Una situación difícil. Ah, no puedo pasar. ¿Qué tengo que hacer? Tengo que ver a Dios, ¿no? Porque así como las serpientes mandaban, ¿no? Cuando eran picadas el pueblo hebreo, ¿no? Ah, mi situación, ah, me ha picado, voy a morir. ¿Qué tengo que hacer? Tengo que curarme, tengo que hacer esto, tengo que hacer el otro. Pero ¿qué es lo que decía el siervo, no? ¿Qué es lo que decía Moisés? Mire a la serpiente, a la serpiente de bronce, y así su situación ya no va a ser tanto problema. Entonces a nosotros también, ¿no? Ah, que tengo la deuda, que tengo la enfermedad, que mi hijo se ha enfermado. Tantas situaciones que en realidad vienen. Y nosotros queremos solucionar por nuestras fuerzas. No debemos hacer así, ¿no? Sino que debemos ver a Cristo, ¿no? Ah, Cristo ha permitido esta situación para que yo pueda avanzar, para que yo pueda verle a Él, ¿no? Para que Él pueda solucionar el problema realmente. No importa la situación que tenga, siempre debo mirar a Cristo, porque Él lo permite todo, para que todo así también sea para darle honra y gracia, ¿no? En el libro de Job también dice, ¿no? Porque Él hace la llaga y Él es quien la cura. Él es el que permite el problema y Él es el que se encarga también de solucionarlo. Él es como un instructor, ¿no? En un gimnasio. Vamos al gimnasio y hacemos pesas y hacemos y nos duele, ¿no? Al día siguiente no queremos ni ir, pero debemos de ir porque queremos seguir creciendo. Así también nuestro corazón debe de seguir creciendo conforme a la palabra, conforme a lo que Él conforme a lo que Él tiene para nosotros. Bueno, seguimos alabando al Señor, perdón. Vamos a cantar el himno 492, por favor. Himno 492. Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa, en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia esposa del Cordero, Estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Un himno muy hermoso, ¿no? Este himno lo escuché en uno de los campamentos, ¿no? Qué hermoso cantaba la intérprete ese momento. Seguro que muchos han podido escucharlo. Y realmente vamos a alcanzar ese nivel, porque así podemos cantar con el corazón. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? ¿Con frío? ¿Calor? Por la gracia de Dios nos permite un tiempo muy precioso y juntos vamos a escuchar la palabra a través de su siervo. Amén. Todos los hermanos que estamos presentes podemos, ¿no?, abrir nuestro corazón. También los hermanos que están conectados en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia. Juntos con nuestra Biblia vamos a escuchar la palabra del Señor y vamos a través de la palabra tener la esperanza, ¿sí? Esta mañana, hermanos, quiero invitar al diácono Jorge Yujra, quien va a orar por el culto dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Sí. En esta mañana, por favor, les pido que me acompañen. Vamos a orar juntos. Por favor, cerrando los ojos e inclinando la cabeza. Señor, en esta mañana nosotros te damos gracias, Padre. Siempre de primero porque nos permites un día de vida, de salud, Señor. Un día también donde estamos reunidos, Señor, en este día especial, Padre, para y juntos, Señor, alabarte, Padre, glorificar tu nombre, Señor, a través del testimonio y también escuchar tu palabra a través de tu siervo, Señor, cuya palabra siempre, Señor, da alegría, da gozo, Señor, da esperanza a nuestra vida, Señor. Esta mañana también y siempre pedirte, Padre, por todas las necesidades que como iglesia estamos pasando, Señor, tú puedas y ayudarnos, Señor, y permitirnos también que nosotros juntos podamos orar, Padre. También pedirte, Señor, y realmente siempre tenemos que, como una manera, Señor, de nosotros siempre llegar tarde, Señor. Permite también a los hermanos, Señor, que todos juntos puedan venir, puedan llegar, Señor, aunque tengan dificultad, Señor, pero aquí estando juntos, Señor, y escuchando tu palabra, Padre, y usted nos puede ayudar, Señor. Te agradecemos en esta mañana, Señor, y encomendamos siempre, Señor, nuestra vida, Señor, el culto ante todo en esta mañana, Padre. Orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, sin perder mucho tiempo, vamos a dar tiempo a los testimonios, ¿sí? Yo quiero invitar a todos los hermanos que están presentes a que nos compartan cómo Dios está trabajando en su corazón. Amén, hermanos. Hay un poco de tiempo antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Pueden pasar libremente, por favor. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Primero quisiera compartir el libro de Salmos 23. Dice así, capítulo 23, versículo 1. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados, pastos me hará descansar. Junto a las aguas de reposo me pastoreará. Realmente, leyendo todo este capítulo, podía dar gracias a Dios, ¿no? Como desde que participé, ¿no?, en el CLF de Chile, Realmente Dios está como trabajando en mi corazón, desechando, ¿no?, todo mi pensamiento más que todo, porque la palabra choca fuertemente con mi corazón, ¿no?, con mi pensamiento. Yo, pese que había participado en varios lugares, pero creo que iba por conocer nomás. Esta vez sí realmente podía mostrarme, ¿no?, con mi realidad, realmente cómo soy, cómo vivo dentro de la iglesia, como ajeno nada más. Yo no soy, yo no me siento como dueña ni como… Realmente me ha quebrantado muchísimo la palabra que he escuchado, ¿no?, como Joram vivía a través de su pensamiento. Yo realmente me he identificado con ese personaje, ¿no? Yo pido la misericordia de Dios para que Él pueda darme esa misma visión de Josafat, para buscar a los siervos, para buscar a la iglesia, para ser guiados realmente. No vivir con mi pensamiento, porque solamente voy a encontrar el fracaso. Pero este capítulo, en la comunión con la pastora de Chile, había recibido, ¿no? Hasta entonces, como lo podía ver livianamente, pero realmente todo este tiempo que he estado pasando con las dificultades en mi familia, para mí era grande, era como una montaña o como un Goliat, así como se dice, ¿no? No podía ganar, no podía, porque eso me estaba agobiando demasiado. Venía como superficialmente. Pero esta palabra, pastora, me decía, ¿no? ¿Cómo estás viviendo? ¿Cómo vives delante de Dios? Aquí claramente dice que Jehová, ¿quién es? ¿Qué es Jehová en tu vida? Me dijo. Jehová es mi pastor, así dice. Entonces me dijo, ¿cómo? Si Jehová es tu pastor, Él va a guiar en los, dice, en lugares delicados. Pero más atrás dice también que en lugares, valles de sombras. O sea, no siempre va a haber lugares delicados en mi vida, también va a haber valles de sombras. De ese lugar también Él me va a sacar. Y ciertamente dice que Él va a dar su misericordia. Y en la casa de Jehová moraré, dice, por largos días. Yo solamente viendo a Él, recibiendo lugares delicados que Él está, también en lugares de sombras Él está. O sea, Él nunca me va a desamparar, nunca me ha desamparado. Y todas esas dificultades que estoy pasando y que está en mi vida, realmente puedo dar gracias a Dios, porque a través de eso es un lugar de sombra, pero va a venir un lugar delicado también para pastorearme. Realmente esto quería, podía estar analizando y viendo, ¿no? Realmente cómo Dios estaba trabajando en mi vida a través del pensamiento. Yo estoy muy agradecida por ese viaje que Dios me ha permitido, ¿no? Porque he recibido la palabra para mi corazón realmente. Yo sentía mucha vergüenza, ¿no? Era el culto de casadas. Mi corazón tanto se quebrantaba, pero así Dios me ha permitido, ¿no? Otro pasaje más quisiera compartir, libro de Proverbios 3:5 dice: fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus veredas. Realmente, que yo no me apoye en mi prudencia. Yo siempre estoy meditando, estoy haciendo números en mi pensamiento, más o menos calculando. Pero ¿qué me dice más adelante? Que Jehová es mi pastor. Entonces yo con esta palabra podía ver, yo ya no puedo meditar, ya no puedo hacer números, pero solamente sé que reconocer nada más que Él es mi pastor, que Él va a enderezar mi camino. Aunque parece dificultad, pero Él va a enderezar. Sí o sí va a darme, como me ha dado tantas promesas, no temas, yo te ayudo, dice. Yo estaré contigo todos los días, dice, pero a veces se me va. Entonces, por eso yo pido la misericordia de Dios. Y aquí dice, ¿no?, que yo voy a vivir con Él en su casa. Gracias. Sí, muchas gracias. Hay un poco de tiempo, 5 minutos, si entre los hermanos quiere aprovechar, compartir su testimonio, como Dios está trabajando, libremente puede pasar. También quiero aprovechar y quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, ¿no? Los hermanos en diferentes comunidades que se conectan día a día en todos los sermones. También los hermanos podemos orar, ¿sí? Para que ellos puedan recibir y entender el Evangelio. Amén, hermanos. Lugares tal vez muy alejados, pero ellos se conectan y escuchan la palabra. Incluso escuchan, ¿no? Los sermones de los pastores, ¿no? De Chile, Paraguay, Perú, el mismo pastor Oxupar. Amén. Entonces, ¿alguien desea pasar a testificar esta mañana? Entonces, si no hay testimonio, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. El día de hoy tenemos un solo, ¿sí? Un instrumental a cargo del solista Abdías. Él nos va a interpretar por la vía dolorosa, ¿sí, hermanos? Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien? ¿Recordaron? Como Dios hizo, ¿no?, su trabajo por nosotros, ¿cierto? Podemos escuchar y meditar en nuestro corazón. Gracias a la sangre de nuestro Señor Jesucristo, nosotros tenemos esperanza, tenemos vida. Y Dios nos ha dado este evangelio para llevar la esperanza. ¿A dónde, hermanos? Lugares donde no hay esperanza. Amén. Para dar la vida a lugares donde no hay la vida. Por eso, hermanos, nosotros no podemos callar, sino tenemos que compartir, abrir nuestra boca y muchos van a entender el evangelio. Amén. Este tiempo Dios nos va a permitir muchas actividades aquí en la iglesia, como el día de ayer tuvimos, ¿no?, el taller de salud, ¿cierto? Será una gran oportunidad también para anunciar el evangelio. En esta semana también Dios nos va a permitir actividades y esperamos, ¿no?, que los hermanos compartan, transmitan el corazón de los siervos, la iglesia, el corazón de Dios. Amén, hermanos. Entonces, ahora también quiero invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos himnos, el himno número 55, El Señor de Amor, y el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Entonces, para esto voy a pedir que todos, ¿no?, juntos saquen sus himnarios nuevos, ¿sí?, para cantar juntos las dos alabanzas. También voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Si en caso tienen dificultad, a los costados están los hermanos que les van a apoyar, los encargados de recepción, pueden pedir apoyo a ellos. También, hermanos, abrir nuestros corazones. Pues vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Salud. Amén. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor a través de su siervo. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. ¿Han pasado bien esta semana, hermanos, todos? Sí, también yo veo, ¿no?, su rostro muy feliz. Han pasado muy bien. Si no hubiera pasado bien, triste, ¿verdad, no? Pero esta mañana yo veo, ni uno está triste. Todos están bien, feliz, contento. Sí, por la fe estoy hablando. Por la fe. ¿Está bien? Kunan paqarin ñawirisunchis Romanos uj t'aqayninpi. Kunan paqarin ñawirisunchis chayta. Uj t'aqayta q'alata ñawirisunchis kunan p'unchaypi. Romanos uj t'aqayta. Tukuychu tarinkichis Romanos librotaqa? Mosoq Testamentopi kashan kay Romanos libroqa. Estapi computadorapi mask'achis usqhayta kay ñawpaqpipis qhawariyta atiwaqchis. Pero astawan allin kapunasuykichej kashan libroqa kay Biblia. Estaf mana wasiykichispi kanchu. Chayrayku aswan sumaq kasan Biblia qankunata kapunan. Chantapis llakiypi kankichis mana kallpaq usqhayta Bibliata kicharispa chayta ñawiriy atiwaqchis chaypi tukuy imata allinyachiyta atiwaqchis. Chantapis Biblia niqta Diospaq palabran quwanchis sumaq yachayta. Sunqunchista apaqaspa uraykuchispa Diospaq palabranta hap'isun chayqa tatanchispaq mamanchispaq consejonta hap'isun astawan k'acha kawsayninchis kanqa kusisqa kawsakusunchik. Kunan paqarinpipis wawqi masis tarinkichischu tukuyta Romanos librota ñawirisunchis uj t'aqaynimanta uj chillayninmanta pacha. Ñuqa Pablo Jesucristo kamachin kani, apóstol kanaypaq wajyasqa, Diospaq evangelionta willanaypaq t'aqasqa. Diosqa chiqa qillqasqanpi unaymanta pacha profetasninniqta nerqa evangeliota qunanta. Chaytaqa churin Jesucristomanta willarqa, payqa aychanman hina Davidpaq mirayninmantaqa karqa. Atiywan sut'inchasqa karqa Diospaq churin kasqanta chiqan espirituman hina wañusqanmanta kawsaripusqanrayku. Paymin Señorninchik Jesucristo. Payniqta sutinraykutaq Dios quwarqa apóstol Jesusmanta tukuy nacionespi willarajtiy paypi creespa kasunankupaj. Qankunapis paykuna ukhupi kawsasaj kankichej Jesucristojta kanaykichejpaj. Kay cartata qhelqaykamuni Diospaj munakusqasniman Roma llajtapi tiyakojkunaman pikunachus Diospaj t'aqasqa kanaykichejpaj jaywasqa kankichej chaykunaman kunantaj napaykunkichej. Diospaj qhasilla k'acha yanapaynin sonqo tiyaykutaj qankunapaj kachun Dios tatanchejmanta Señor Jesucristomantawan. Ñawpajta Jesucristo nejta graciasta qoni Diosniyman tukuyniykichejmanta imaraykuchus creesqaykichej uyarikushan tukuynejpi. Diosqa yachan pitachus tukuy sonqo kasuni churismanta evangeliota willaspa imaynatachus mana sayk'uspa qankunapaj mañakusqayta. Jinallataj mañakusapuni imaynallatapis Diospaj munayninman kajtin qankunata watukuj allinta jamunaypaj. Ñuqaqa rikuytapuni munaykichej Espirituj imaj yanapaynillantapis qankunaman qonaypaj aswan kallpachasqa kanaykichejpaj. Chayta mini purajmanta kallpachakunaykichejpaj chay kikin creesqaykichejrayku. Hermanos, munani yachanaykichejta ashkha kutista qankunaman jamuyta munasqayta qankunata Señorpi wiñachinaypaj chay waj mana judío kajkuna ukhupi jina. Chaywanpis mana aterqanichu ñuqa evangeliota willanaymanta manu jina karqani griegosman mana griegosmanpis yachayniyojkunaman jinallataj mana yachaykunayojmanpis. Ñuqamanta wakichisqa kani usqhayta jamuspa evangeliota willanaypaj qankuna Romapi tiyakojkunamanpis. Mana p'enqakunichu evangeliomanta imaraykuchus evangelioqa Diospaj atiynin tukuy creejkunajta salvanawanpaj ñawpajta judiosta chaymanta mana judiota qankunatapis. Imaraykuchus evangelioqa rikuchin imaynatachus Dios huchasapata chiqan runapaj qhawasqanta creesqanku uraykulla. Manataj waj imaraykupis ajinata Diosmanta qhelqasqapi nin chiqan runaqa creejnejta kawsanqa nispa. Diospaj k'ajaj phiñakuynenqa hanaq pachamantapacha rikuchikun Diosta mana yupaychajkunaj contrankupi mana chiqan kajta ruwajkunapaj ima pikunakuchus sajra ruwayninkuwan chiqa kajta jark'asqanku chaykunapaj. Imatachus Diosmanta yachanku chaytaqa paykunapis riqsinku imaraykuchus Dios kikin paykunaman riqsicherqa. Diospaj mana rikukoj imasnenqa sut'ita rikuchikunku payqa ruwasqasninnejta. Kay pachaqa ruwakusqanmantapacha chaykunaqa kanku wiñay atiynin Dios kasqan ima. Chayrayku mana niyta atinkuchu mana yachankutachu mana yachasqankutaqa ajinata Diosta riqsichisaspa mana Diosta jinachu payta jatuncharqanku nitaj graciastapis qorqankuchu astawanqa qhasi manakaj yuyayninkupi junt'achakorqanku wampu sonqopis astawan laqhayaykorqa. Yachasapas kasqankuta yuyaykuspa wampusman tukurqanku mana wañuq hatun kayniyuq Diosta yupaychankuntaqa yupaycharqanku wañuq runaman rikch'akuq lantita p'isquman rikch'akuqta tawa chakisniyuq uywasman rikch'akuqta katarisman rikch'akuqta ima. Chayrayku Diosqa paykunata millay kawsayman saqirparirqa sunquq munayninman hina ajinamanta paykunapura Khuchichakuspa cuerposninkuta p'enqaypi rikhurerqanku. Diospaj cheqa nisqanta qhesachaspa astawanpis llullerío creenku. Ruwasqa kay imasta yupaychasqanrayku sirvenqankutaj kay pachata ruwajtatajrí mana yupaychankuchu pichus yupaykachasqa kananpaj jina kashan wiñaypaj wiñayninpitaj chayta ajina kachun. Chayrayku Diospaj millay ch'ichi kawsayman paykunata saqerparerqa imaraykuchus warmisninkupis qharita qonqaspa warmipura jinanakorqanku ajinallatataj qharispis warmita qonqaspa millay yuyayninkupi q'oñirikorqanku paykunapura qharipuranataj p'enqaypi juchata ruwaspa ñak'arerqanku kikin cuerponkupi pantasqankuman jina jat'usisqa kaspa Diosta qonqapusqankurayku Diospaj paykunata saqerparerqa sajra yuyayninkupi mana allin kajta ruwanankupaj. Paykunaqa kay jina imaymana sajra ruwaykunawan junt'a kanku mana cheqan ruwaykunawan sajra yuwaykunawan qolqe munaypayaywan envidiawan runa wañuchi kaywan phiñakuyta mask'aywan ch'aukiyaywan sajra yuyaykunawan cuento q'epi kajwan ima. Qankunataj mana allinyakuyta munakojta tupajkuna Diosta chejnejkuna alqochakojkuna jatunchakojkuna may kasqankuta yuyajkuna sajra imasta wakichejkuna tatasninkuta mana kasojkuna mana entiendeyta munajkuna nisqankuta mana junt'ajkuna mana munaykuyniyojkuna mana khuyarikuniyojkunataj paykunaqa Diospa juicionmanta yachasaspa yachayllankutaj pichus kay imasta ruwajkunaqa wañunanpaj juchasapasqa kasqankuta chaywanpis mana ruwallanankuchu astawanqa chay juchasta ruwajkunawan kusikunkurajtaj. Kaykama ñawirisunchis domingo p'unchayta wakinkuna wasinkupi qhepakuy munanku mana iglesiaman chayamuy munankuchu. Chantapis wawqi masis hamunku cultoman chunka phanita paqarinpi. Ima phani qallarin culto wawqi masis? Chunka phanita qallarin. Niraj qankuna chayamusaqtiykichis ñuqaykuyku tantakuyku diáconoswan obreroswan chaynita munan paykuna kanku encargados pichanapaj silla churanapaj parqueosmanta paykunawanqa jisq'on phani paqarinpi tantakuyku chanta jisq'on chunka phanita punku wisq'ayku paykuna yaykumuy munanku kanpis mana yaykumuy atinkuñachu porque paykunaqa tardeña chayamunku tarde chamuspa paykunaqa mana saqenkuchu parlasqaykuta. Paykuna perjudicawayku tarde chayamuspa chayrayku punkuta wisq'ayku chantapis mana paykuna uyariy atinkuñachu imatachus parlasqaykuta imatachus coordinasqaykuta ñuqayku kay ukhupi mikhuyku kanpis chay chay tantakuyku chay ukhupi kusisqa kayku ñuqayku churraskuta mikhuyku ñuqayku Diospaj palabranta mikhuyku wakin kuti manchay kallpawan nanay chayamun pero chay Diospaj palabran chay churrasku hinaqa chayqa sumaqmanta yaykun sunquyman chayqa sumaqta t'ukurichiwan chayta sumaqta q'awchirispa imaraykutaq pastor hinata rimasawan imaraykutaq k'amisawan nispa chayta ujtawan q'awchirispa q'awchirispa chayqa espirituyta sumaqmanta mikhunata qosan. Wawqi masi iglesiaman chayamunku chaypis paykuna chamunku jisq'on khuskanniyuq phanita paykuna wakichinku. Chunka phani chayamunku chay paykuna chukusqa kasanku chaypi sunqunkuta waqa wakichinku. Wakinkunata chunka phani khuskaniyuq chamunku sillaman chukuykunku palabrata uyarisunku. Wakinkunataq 11 phani chamunku, wakinkunataq khuskan p'unchayta chamunku. Ajinata tukuypis palabrata uyarisanku, mana kikinmantachu uyarinku pero uyarinku. Tukuy kaypi chukusqa kasanku kanpis uj palabrallata uyarisanku, pero punku lluqsiytawan waj sunquyuq kanku, waj sunquwan lluqsinku. Wakinkuna pachi pachi Dios nispa pachiqunku Diosman. Kay cultoqa kawsayni nispa, iglesiaqa kawsayni, palabraqa kawsayni nispa, jinata chay sunquwan wakinkuna lluqsinku. Pero wakinkunataq lluqsinku, ay kay chayllatapuni chayllatapuni pastor parla nispa, aburrisqa lluqsinku. Astawan allin karqa qhipakunay llank'anaypaq nispa, kay tiempopi nispa t'ukurinku. Qankuna wawqi masi iglesiaman hamunkichis, pero lluqsiytawan sapa ujpis waj sunquwan lluqsinkichis kaymantaqa. Mana kayqa hinallachu kasan, chay musuq runa chamun nispa qhawarinchis. Imaynata imaynamanta iglesianchista pay riqsin nispa, mayqin hermano niqtachu o mayqin Cristo TV mantachu, radio mantachu, imaynamanta pay kay evangeliota uyarin nispa qhawarinchis. Ñuqaypata interesniy tiyan. Chantapis wakin hermanos uyarispa puñushanku. Paykuna sumaq kutichimusanku. Uj kutilla allin kasan, pero sapa rato paykuna hina kutichimusanku, ñuqa llakikuni. Chay wawqi masi nisinu ch'isi puñunchu nispa paykunata qhawarini. Ima horasta pay puñurqa? Uj phani, iskay phani paqarin. Imata ruwan tukuy p'unchayniypi ñuqa chayta qhawarini. Chanta wakin hermanos uyankuta qhawarispa, palabrata uyarispa paykuna kutichimunku, amén nisanku. Chanta ñawisninkupis paykunaqta kichasqa kasan. Pero wakinkunataq tukuy predicapi hanaq pacha qhawarisqapata qhawarisqa kasanku, uj ladota uj ladota qhawarispa. Imatachus t'ukun chay wawqi masiqa nispa. Ajinallatataq ñuqa sumaq t'ukurini. Mayqintaq llakini, imaraykutaq mana palabrata uyariy atinchu nispa qhawarini. Chanta warminwanchu maqanakun o manunchu tiyan, tiyanchu unquynin nispa qhawarini. Ñuqa hinaman t'ukurini, payqa mana concentrakuy atinchu palabrapi, chayqa qhawarikunpuni. Chaymanta wakin waynukus paykunapis chay maqt'as paykunaqa tukuy predicapi paykunaqa urata qhawanku chaypi o qurinchus tiyan imachus paykunaqa uralla qhawasanku. Chayta sumaman qhawarispa paykuna mensajearisanku celular niqta, novianwan sino parlarisan, mana ñuqa chayta sumaq yachanichu. Domingopipis clasemanta hawapi paykunaqa tukuy paqarininpi kasanku celularniwan. Hina chayamunku wawqi masisqa tukuypis uj hina kanku ujmanta, pero kayman chamuspa wawqi masis wakinkuna recién riqsanku iglesianchista, recién uyarisanku kay evangeliota, wakinkunataq watastaña hamunku. Wakinkunataq diáconos kanku, carguyuq kanku, wakinkunataq obreros kanku iglesiamanta, sapa ujpis uj hinamanta kasan. Kaypi chukusqa cultupi uj horata paykuna Diospaq palabranta uyarinku. Kunan paqarinpi qankunapis saqiyta atiwaqchischu? Imata saqiyta ati? Llakiynikichista saqiychis, manuykichista, unquykunaykichista, chantapis maqanakunkichischus tal vez wasiykichispis, chantapis chiqniykunasta, Phiñaykunasta qankuna chayta saqeyatinkichis chayqa, chayta saqespa uj phanita uyariyatinkichis Diospaj palabranta, kutichimuspa umaykichista kuyurichispa ñawisniykichistapis apaykachaspa, chanta wakinkunapis kutichimunku amén nispa kutichimunku, jinamanta qankunapis uyarispa Diospaj palabranta, kay palabraqa qankunaman yaykunqa. Icha palabra sonqoykichisman yaykunqa chay kay palabra llank'arinqa. Ñuqa nini, mikhuy, uj mikhuy mikhuy siminejta yaykun chayqa ñuqa chayta mikhuspa kallpata quwan. Pero uj plato mikhuyta mikhuspa, saqta, saqtata mikhuspa, imata chay qankunaman gustasunkichis, pique macho, chayta mikhuspa q'awchispa kikillantajchu o jinachu, ujina chayqa wawqimasis, mana jayk'apis kikin kanmanchu chayqa ujina kasan. Kunan paqarinpipis chayta saqeyatiwaqchis llakiyniykichista, manuykichista, tukuy ima phutiykunasniykichejta, chantapis t'ukuykunaykichejta, tukuy ima yachayniykichejta, chayta saqespa atiwaqchis jap'iyta Diospaj palabranta, chay palabraqa tifrarenqa tukuy imata. Kan llakiykunaykichis kanpis chay tukuy chayta tifrarenqa, chantapis Diosqa llank'arenqa. Creenkichischu kayta wawqimasis? Amén. Wawqimasis, ima llakiypis kachun chayta tifraychis palabranejta, Diospaj palabranejta. Kunan paqarinpi chaypi creespa uyarisunchej Diospaj palabranta. Uj wawa recién paqarikun chayqa mana payqa imatapis ruway atinchu. Payqa makin mamanpaj makillanpi kasan, pechonta ch'unqarispa, lecheta tomaspa payqa wiñan. Uchikanta wiñarispa pay imata ruwan, imata ruway munan. Mana ñuqanchik yachachinchischu kanpis paymanqa, imata chay wawa ruwan? Qhatatikun payqa, qhatatikuy munan. Chantapis imatapis siminman churaykuy munan. Chanta payqa cuerponta qhatatispa, huch'isitu kanpis payqa khuru hina qhatatikun. Tukuy ladoman riy munan. Chaymanta uj tiempo pasqamanta payqa sayariyta munan. Sayariytawan ujtawan payqa urman. Urmaytawanqa qhipaman payqa chuqakun. Chaypi umanpi uj moq'ota hatarichikun chayta waqan. Tatan chayta qhawaspa paykunapis phutikunku wawamantaqa. Pero chay wawaqa sigui qhatatikun, qhatatikuspaqa tukuy imata chuqaykachan wasipi, wakin tatas chayrayku waskhawan wataykunku mana qhatatikunanpaj, mana imatapis chuqaykachananpaj wasipi. Chanta payqa maynejllapis purinanpaj hinata tatasninku wakichinku. Pero chay wawa imaraykutaq pay qhatatikushallanpuni, chantapis sayariyta munan, sayariytawan imata pay ruwan? Puriykachan. Hinata hinata uj wawaqa sano kasaspa hinata kawsakun. Pero uj unqusqa wawari mana kikinchu chay ñawpaq wawa hinaqa. Payqa munan allinyayta munan thaskiyta, qhatatikun ñawpaqta, chaymantaqa sayaykun, sayaykuytawantaq thaskiykachan, thaskiykachaytawan payqa puriykachan usqhayta. Usqhay puriytawan imata ruwan? Phaway munan. Astawan astawan payqa munan ruwayta tukuy imata. Iglesiapipis kikillantaq wawqimasis. Chay wawa sano kaspaqa kikillantataq iglesiasman hamunku wawqimas uyarinku ñawpaqta nima ruwankuchu, mamanpaq makillanpi kasanku, paykunaqa palabrallata uyarimunanku, Pero lecheta tomaspa tomaspa paykunapis paykuna qhatatikuy munanku. Astawan riqsiy munani qhatatikun, qhatatikuytawan chayta imata ruwan? Sayarin. Sayariyta munan, sayariytawan imata ruway munan? Thaskiy munan. Thaskistawan imata munan? Purikachay munan usqhayta. Chay usqhay puriytawan payqa phawariy munan, kikillantaq kasan. Chayrayku wawqi masis iglesiaman hamunkichis, ñawpaqta mana sumaq yachankuchu, mana entiendenkuchu, pero uyarispa paykunaqa t'ukurinku, ñuqa huchayuq karqani nispa t'ukurinku. Ñuqa t'ukuq kani huchayuq kasqayta, allin ruwasqasniymanta, sirvispa, ofrendaspa, iglesiaman hich'aspa tukuymata, chayrayku hanaq pachaman yaykusaq nispa. Bibliata ñawirispa, sumaqta uyarispa, Diosqa bendicionta quwanqa nispa. Pero uyarispa uyarispa palabrata paykuna yachaqanku sumaqmanta. Salvacionqa mana obrasninchis niqtachu, sinoqa fe niqta. Chayta hap'ispa Señor Jesucristo wañuyninta chayta creespa ñuqanchis hanaq pachaman yaykuy atinchej. Hinamanta ujmanta uj paykuna uyarinku, hinata mikhunku, chantapis salvacionta hap'inku. Salvación hap'isqankumanta pacha chay wawa kikin paykuna munanku. Chikantawan chikantawan munani nispa. Ñuqapis chay pastor hina chay evangeliota predican, kikinta ñuqapis predicayta munani nispa ninku. Chayta munankichischu manachu wawqi masis? Wañunaykichis uyariyllata munankichis. Ñuqapis mana uyarillaspachu kay evangeliota predicaspa, predicasankichis, Dios yanapasonqachis, bendicionta qusunqachis, chantapis manifestacionninta qusunqachis. Ñuqapis kikillantataq munani llank'ananta Dios qhawarinayta obranta kawsayniypi hinata yachaqankichis. Qallariyninpi mana allintachu predicankichis, nitaq allinmantachu orankichis. Salvación hap'inkichu hermanos? Ari, oray entonces nispa. Imaynata orasaq ninkichej? Qankuna nichis, gracias Dios, amén nispa. Uchikallata oran kanpis. Qallariyninpi ujta oraspa iskay kutita, kinsa kutita, chaymanta sapan uj phanita oran. Chaymanta qhatatikusqamanta, chaymanta sayaykuna tiyan, sayaykuytawan purinan tiyan. Iglesiapipis wawqi masis hamunku, chay wawa hina, chay wawa sano hina, uj wawqi masi sano, chayqa yachaqay kashan Diospaq obranta. Chayta yachaqasankichischu wawqi masis? Mana kaypi chukusqallachu kaychis uyarispa Diospaq palabranta. Diospaq palabranta uyariyta salvacionta hap'iqankichis, chaymanta pisimanta pisi yachaqanaykichis tiyan kay fe kawsayta. Kay fe niqta kawsanapaq imata ruwanay tiyan nispa. Qankuna chay fe kawsayta kawsay munankichischu wawqi masis? Chayta munankichischu? Kanchu munaynikichis? Ñuqapis munani Dios llank'ananta kawsayniypi. Ancha llakiykuna samin kanpis, pero ñuqa kayta atipasa fe niqta, ñuqapis kawsay munani fe niqta. Sumaqmanta lluqsispa David kikin. Davidpaq kawsayninman askha enemigos chayamurqa, pero David fe niqta atiparqa, kawsarqa, chaymantapis atiparqa. Imaynachus chay kawsay kasan, Qankunatapis chay suyaykanchu kawsayniykichispi fe niqta kawsay? Qankuna fe niqtachu kawsasankichis, tiyasankichis? O llakiykunachu atipasasunkichis qankunata? Si munankichis chay wawa hina, chay wawa munan astawan yachaqayta, qankunapis kikinta chay fe niqta necesitankichis chay wawa hina qhataykachakush sayaykun. Chay wawaqa mana sayarinchu, chakisninqa manchay wiray leche niqta, mana aychitan kanchu, sinoqa leche niqtalla wirita payqa. Chaymanta kharkatin, chakin manchay rakhu kanpis, pero payqa kharkatin sayaykuytawanqa kharkatispa urman, mana kallpan kanchu wawaqtaqa. Kikillantataq wawqi masispis kikinta feynejta kawsasaj kunan kuti uyarisaj kay palabrata nispa, chaymantapis kharkatispa chay wawa jina sayarin, chantapis urmaykun. Chanta wawqi masi t'ukurin, imata t'ukurin? Ay ñuqa aychaman k'asqasqa kani nispa, wañusaqchá nispa, t'aqakusaq sino iglesiamanta, kaypi perjudicakusani. Wawa jinatachu t'ukurin? Wawaqa mana t'ukurispa sayarispa kharkatin urman, ay mana allinchu kani, jinatachu t'ukurin wawa? Ma sayaykachaytinichu wañusaqchá nispachu t'ukurin wawaqa? Ay mamayta perjudicasani nispachu? Chay jinatachu wawa wañun? Mana jina jayk'apis kanchu wawaqa. Ujtawan kharkatispa sayarin, chaymanta tatanpaj pantalonninman jap'ikuyta ujtawan sayarin. Amén. Wawqi mas kikillantata uj kutita kharkatinku, kay feynejta aychaman k'askasqa kani. Chay wawaqa yachaqayta munan sumajta, chayrayku urmanpis payqa sayarin, watejmanta urman, watejmanta sayarillantaj. Jinata pay ruwaspaqa chakisninpis kallpachakun, urman kanpis mana payqa fracasasanchu, chayqa kallpachasan chakisninta. Wawas imaynamanta parlay yachaqanku? Paykuna 3000 kutita uyarinku nin, chanta parlanku nin. Chayrayku mamasqa wawasninkuta qhawarispa parla. Mamay niy nispa wawata yachachinchis, tatay niy nispa wawata yachachinchis, parlanchu manachu? A ver, niwaychis mamas, qankuna nichu jinata parlachinkichis wawasniykichista? Qan mamay niway, mamay niway nispa. Waway manintaq ma am nin. Ay mana waway ma sirvinchu nispa, mana parlanchu. Wawaqa mama mama nispa parlashallampuni. Kaypi tatayki kasan, tatay tatay nispa niychis, wawaqa uyarispa parlan wawaqa. Sillata parlay parlay niy, a ver, silla nispa payqa nin. Wawaqa uyarispa, askha kutita uyarispa payqa parlariyta qallarin. Ñawpaqta payqa parlan, pero mana entiendekunchu parlasqan, pero payqa uyarispa, payqa practicaspa uyarispa siminpi ruwakun músculos, chay músculos chay aychaqa yanapan. Chanta mamay nispa nin. Mana allin pay parlamunchu chayqa, mana chantapis practicanchu, mana chay wawaqa parlay atinmanchu. Kunan p'unchaypi askha wawas celular haywanku wawasman. Chayrayku chay wawa celular qhawajkunaqa mana clarutachu parlanku. Paykuna chinkachinku chay practicata. Runa masiswan parlaspa parlanchu manachu? Parlanku. Pero celularta teleta qhawaspa paykunaqa mana desarrollankuchu, mana ni atinkuchu tatay mamay nispa. Chay musculosnin mana paykunaqta practicakunchu. Chayrayku ma parlay yachankuchu. Chayrayku nin wawasninkuta mana usqhay parlasqanta, chayqa mana qhipakusqanraykuchu, sinoqa mana payta parlankuchu ashkhata, chayrayku ma parlariy atinkuchu. Paykunama faltan imaraykutaq wawas qhipakunku mana parlay atinkuchu usqhayta? Paykunaqa mana practicankuchu. Amén. Kaypi nichu parlankichis? Tartamudeankuchus, khakallasankuchu? Ama llakikuychischu, chaytaqa paykuna practicanallanku tiyan. Sichus pi kanpis hina parlaj, parlay ati chayta practicananku tiyan uj killata, iskay killata parlaspa astawan allinyanqa. Amén, wawqi masis. Kayqa sumajmantapuni kashan. Iglesiapipis kikillantaj pitaj kawsay atinman espirituyoj, pitaq feynejta atipay atinman tukuy ch'ampasta llakiykunasta? Pastor Andreschu? Diaconoschu? O pichu pi ofrendajchu? Diezmajkunachu? Sapa p'unchay jamojkunachu iglesiaman paykunachu allinman tiyanqanku? Pitaq astawan allinta kawsay atinman feynejta? Pichus practicajkuna mana paykunata atipay atsunmanchu. Pay practicaspa paykunata mana atipay atitsunman. Parlanchis chunka phanita culto Diospaj palabranta parlanaypaj kinsa chinini kinsa chunka chinini ñawpajta risaj nispa wakichisaj nispa. Wakin wawqe mas ñawpaj ñawpa phanita risaj. Ujmanta uj qankuna practicankichis chayqa mana dificilchu kayman chayamuy kashan puntual chayamunaykichis chukuykuytawan uyarinaykichis tukuy imapis atikun ruwayta practicanaykichis tiyan chayta. Temprano risaj nispa uyarisaj nispa kunan kuti mana puñusajchu kunan qhelqasaj chantapis watusaj chayta uyarispa saqespa imaynata munayniyta saqespa t'aqaspa Diospaj palabranta uyarispa kunan kuti cheqatapuni ñuqa negakusaj mana confiasajchu jinapis saqesaj mana gustawanchu siervoj guian kanpis mana gustawanchu Diospaj palabran o iglesiaj palabran mana allintachu payqa kachaykachisawan nispa. Uj kuti Chinapi uj achachi uj wawqe masi achachiña karqa Chinamanta qankuna riqsinkichischu Chinata? Chinapi kay fotonejllata riqsinchis uj kuti ñuqa Chinaman rirqani Pokioman iskay chunka phani iskay chunka wata qhepata ñuqa Chinaman rirqani chaypipis kapullawanchistaq wawqe masis Pastor Oxparpis rin visitan seminario biblicosta ruwaspa chaypi siervo Diospaj siervon chayamusarqa wawqe masisqa comunión personalmente paykunawan kapunanta munan pero pastorpata mana tiempon kanchu pero uj hermano taripayta aterqa misionero Chinamanta misionero watuyta munani ñuqa Diospaj siervowan parlay munani chantapis guianta hap'iy munani kay siervojta nispa chanta kay misionero Chinamanta parlarerqa imamanta qan parlay munanki tiyan negocio kunan chay negocio p'akikusaña mana yachanichu imatachus ruwanayta nispa pero suyayni tiyan Diospaj siervonta uyarispa Diospaj siervon jamusan Diospaj siervon palabran tiyan kunanpis munani sumajmanta uyarinta munani chanta guianta hap'iyta nispa chanta chay misionero Chinamantaqa qanqa pastorpaj guiantachu hap'inki nispa ari chayqa sumaj allinmanta kashan mana ñuqapaj kanchu ima suyaypis jinamanta chayta confirmaspa citata ruwarqa chantapis pastorta nerqa pastor Oxpar chayta suyaspa chayamurqa wawqe masis wawqe masis willarqa chay imaynatachus kashanku chayta kunan pastor askha competencia tiyan kay Chinapi ñuqapata tiyan esta empresa yogurmanta kaypi kanchu yogur sumajmantachu rimarsani yogur nispa cheqapunichari cheqatachu parlashani yogur nispa wakin wawqe mas mana sumajtachu yachachiwanku ñuqa mana allintachu parlashani kanpis payqa allin kasan niwanku pero waj runaswan parlaspa paykuna qhawanku imaraykutaq pay parlan jinata nispa jinata yanapawaychis corriginawaykichis tiyan yogur allinchu nisqay kasan pachi pachi yogur chay empresa yogurmanta karqa Chinapi manchay competencia tiyan chanta runapis rantin tiendaspi Astawan baratuta, astawan allin kajta mask'aspa. Chaypi clientesninta payqa chinkachispa chay wawqi masi t'ukurerqa ñuqa jinata llank'aspa yogurnita vendespa ñuqaqa fracasasaj nispa. Imaynatataq sueldosta empleadosniyman qusaj nispa quebranqa wisq'akunqa empresa nispa imatá ruwasajkuna nispa pay chanta t'ukurqa. Chayta pay pastorman willasarqa, pastor mana atinichu quebraykushaniña empresa, quebrashaña empresa nispa chaypiqa chayta pastor t'ukurispa ñuqa munani precionta uraqayta yogurmanta precionta apaqaspa cliente hamunqa manachu hamunqa nispa pay tapusarqa pastorman. Precionta uraykuspa runa hamunqachu manachu hamunqachu. Chayrayku qankuna preciota uraykunkichis, chayrayku qankunaman gratis gustasunkichis. Chayrayku uj nisqa tiyan Coreapi. Waj cultura kanpis mana k'achituchu. Gratis gustasunkichis, gustasunqa chayqa calvo qhipakunkichis nin. Kayqa waj cultura Chayrayku wakinkunaman gratis gustasunkichis kanpis. Pero chayqa mana kawsayninchispi yanapawanchischu wawqi masis. Chay hermano t'ukurqa precionta uraykuchispa runaqa hamunqa rantiwaj yogurnita nispa jinapi ñuqa ganakusaj nispa. Chayta payqa pastorman consultarqa. Pero pastor uspar waturqa wawqi masi imaraykutaq comunioniyki comunión kayta munan ñuqawan nispa. Chay wawqi masi prasto waturqa imaraykutaq comunión kapusunanta munanki ñuqa. Chayrayku chay wawqi masi nirqa qanqa Diospaq siervon kanki, qanpa yachaynin Diospanta kanki nispa. Qan creenkichu Diospaq siervon kasqayta? Ari. Entonces qan uyarinkichu nisqayta? Ari uyarisaq nispa. Uyarinkichu ñuqa pay kachasusqayta? Ari uyarisaq. Entonces ñuqa parlasaq nispa pastor parlarirqa. Ama precioykita apaqaychu nispa. Más bien doblaykuy nispa nirqa. Chay wawqi masi chayta uyarispa mana sino Diospaq siervonchu kayqa nispa qhawarqa. Mana Diospaq siervonchu nispa pay qhawasarqa. Apaqananta wicha doblaykuy precionta kunanqa clientes ma hamunchu waj tiendasman ripun nispa. Waj yogurta waj saboresta paykuna tiyan. Tukuymata kikin willani, pero chay hermano t'ukurirqa. Pastorqa mana entiendewanchu nispa. Pastor uyariway allinmanta ñuqa jinata jina kawsasani. Qan imaraykutaq comunionniyki comunión kapuyta munasunki ñuqawan? Ah, ñuqa qan siervo Diospata kanki nispa. Dios pastor yanapariway por favor nispa payqa mañakusarqa. Doblaykuy precionta nispa. Chayta uyarispa payqa mana Diospaq siervonchu nispa qhawarirqa. Payqa empresayta mana allin kanantachu munan, payqa mana allintachu uyariwan. Chay traductor mana sino allinchu nispa qhawarirqa kay wawqiqa. Traductor allinta traduce nispa. Traductorqa tifrarirqa chay qalluta sumaqta. Pastor entenderqachu manachu? Pastorqa chiqatapuni entenderqa. Uyarispa paymanta imatataq nirqa? Wicharichi precionta doblaykuspa nispa. Chay wawqi masi mana uyariyta munarqachu. Pastor k'amirpayarqa chayrayku. Qan imaraykutaq comunioniyki kananta munan ñuqawan? Ah, qamqa Diospaq siervon kanki yachayniyki tiyan nispa. Pero qanqa ninki uyarinaykita, pero mana uyarisankichu, mana ocupasqa kasani imaraykutaq comunionta mañanki nispa pastor payta k'amisarqa. Chaymanta pacha uyarispa kunan t'ukuyniyman hina t'ukuyninata precionta wicharichispa mana runa hamunqachu. Chay tiendapi 100pi chaypi isq'on chunkapi vendesanku, pero chay wawqi masi 200pi vendenqa. Qankuna rantiwaqchikchu chayta? Rantiwaqchikchu chayta? Yachayninchisman hina mana pipis chayman rimanchu. Kikillantaq kasan chay productoqa calidadninpis kikillantaq. Pero chay t'ukuyninta choqaspa imaraykutaq ñuqa comunionta mañarqani pastorwan nispa. Ñuqa t'ukurqani pastor mana entiendewasqanta, pero pastor sumajmanta entiendewan. Kunan kuti yachayninta chuqaspa ñuqa chay guiata hap'ispa qhawarisaj. Waqaspa payqa preciota wicharicherqa tiendanpi, kunamantapacha 200 nispa, kunan pay t'ukurerqa fracasasqanta. Mana pipis hamunqachu nispa. Pero chay pay qhawariyta aterqa, punkuta takaraj kanku, vendeway nispa. Hayk'ataq 200, kaypi letrero kasan, 200. Rantiy munankichu? Pay watasarqa, rantiyta munawankichu nispa, mana creespa payqa, ari quway nispa rantisarqanku. Askha runas chaypiqa rantisarqanku, payqa ma creey aterqachu. Waj tiendapi astawan barato, pero runaqa mana riqchu chayman. Runaqa chimpaj tiendanman, quway ujta iskayta, ujmanta uj runaspa hamuspa. Imaraykutaq chay tiendapi chay hina cola nispa, tiyan imachus chaypi, ujinataq waj tiendasmanta nispa. Chayrayku chayta qhawarispa tukuy runas chimpasarqanku chay tiendaman. Pay chay wawqiqa manchay kusisqa kasarqa. Kunan pay kuraqña kasan. Kunan pay empresario kanpis. Chantapis payqa viajan pastor Oxparwan khuska waj suyusman rin. Ofrendaspa, evangeliota sirvispa. Chaymantapis payqa tiendanta hatun yachin. Kunan paqarinpi wawqi masqankunapis creenkichischu? T'ukuyniykichista saqispa, Diospaj palabranta hap'ispa, kay palabra Diospaj guian llank'anqa, nichu llank'anqa wawqi masis? Llank'anqachu? Makiykichista uqhariychis Dios llank'anqa nispa. Mana uqharaqkunaqa Diosqa llank'anqapuni wawqi masis. Ñuqanchis Diospi confianchis chayqa Dios llank'anqapuni. Diospi confiaspa fracasanqa chay wawa urman, pero chayqa mana fracasuchu kasan. Chayqa Dios yachachisan. Payqa aychanta kallpachasan chay wawa sayananpaq. Kikillantataq ñuqanchispis qankuna tukuy ima ruwankichis iglesiapi, ñawpaqta thasankichis mana qhawakunchu kanpis, ama llakikuychischu. Dioswan iglesiawan khuska rispa, evangeliota apaspa, predicaspa, ofrendaspa, diezmaspa, sirvispa kay evangeliota. Imapaq chay kashan? Qankuna qhawanaykichispaq Diospaq obranta kananpaq qankuna kanaykichis tiyan instrumento, Diospaq instrumento. Hinata chay wawqi masi testificarqa, uyarispa pitaq t'ukurqa, pitaq t'ukurinman a ver preciota doblarispa, chayqa mana hinachu kaspa hina, fracasanqa nispa. Kaypipis kallantaq uj anciano, qankuna riqsinkichis, kunan payqa Argentinapi tinkuyku paywan. Payqa conferencista especial karqa Argentinapi, tukuy hermanos tantaykukurqanku. Pay testificasarqa, ñuqa manchay pobre karqani. Ñuqa uj panawan iglesiamanta casarakurqani, pobre karqayku. Suegray niwaj, imata ruwanki, imata yachanki ruwayta nispa. Chay hermanoqa pichay yachan, mana profesionin kanchu, mana allin llank'aynin kanchu. Pero warminpata karqa uj panaderian huch'istulla kanpis. Chayqa ni warminpatachu karqa, suegranpata karqa. Chay qusanqa warminta munakuspa, enamorakuspa warmin casarakurqa. Salvacionta hap'iytawan mana imanpis karqachu paypata. P'inqakuq kani kanpis, pero tukuy paqarinninpi payqa punkuta kichariq, panaderia punkuta. Chanta pichaq, chaymanta ma ima ruwayta atiqchu. Cliente hamuq, atiendeq, vendeq. Suegrantaq chaymanta phiñakuq, imaynata turiq payta? Ay, waway Mana ñawiyumaraykuta kay qhariwan kasarakun, kay qhariqa inútil, waway llakiypi kasan nispa. Chay wawqi chayta uyarispa payqa uyarin, chayqa sunqunta manchaytapuni takan. Ima huchayuq kani ñuqaqa enamorakullani wawamanta nispa. Pero huk p'unchay kawsayninta qhawarispa mana runaspis chimpaqchu, ch'uspislla chaypi kasarqa. Chay tiempopi imata pay ruwaq? Predicata pastor Oxford predicanta uyarispa. Payqa uyarirqa predica pastor Oxford pata chaypi parlarqa. Wawqi mas qankuna hamunkichis iglesiaman watata, phisqa watata, chunka watata, watasta hamunkichis uyariq kay palabrata. Pero chantapis qhaway munankichis Diospaq obranta kawsayniykichispi, chantapis predicankichis. Chay wawqi masi uyarispa ñuqapis salvación hap'isqaymantapacha kawsayni kikillapuni mana qhawayta atinichu nispa. Pero pastorpaq predicanta uyarispa Diospaq obran qhaway munankichischu niyrin sayarirqa. Payqa qhaway munarqa, cambiay munarqa. Pay chaypi parlarqa ofrenda niqta kunanmanta pacha qankuna Diospaq obran qhaway munankichischu chaypi tiyan cuentas iglesiamanta. Chay cuentaman ofrenda churaychis nispa. Uj kaq ofrenda $100 churaychis ofrendata hina pay niqta. Mana kapusunqa chayqa oraspa chantapis sirvispa Diosman sirvispa Dios kutichimunqa. Qhipan killata Dios mana yanapasunqa chayqa ama ofrendaychischu. Pero Dios kutichisunqa chayqa $100, $200 chaymanta watiqmanta waq cuentaman $100 churaspa. Pichus astawan obra qhawayta munaspa iskay cuentaman churaychis. Sapa killa, 15 cuentaman, tawa cuentasman. Chaypi Diospaq obranta qhawankichis chayqa allin kasan. Chhinaman ruwaychis. Mana Dios yanapasunqachis chayqa ama ruwaychischu tawan. Imaraykuta Dios mana yanapasunkichikchu amaña ruwaychischu. Chay wawqi masi chayta uyarirqa. Ñuqapis qhaway munani Diospaq obranta. Payqa Diosman orarqa. Dioskuna mana kapuwanchu, ni bolivianollaypis kanchu. Ñuqapis munani qhawayta Diospaq obranta yanapaway nispa. Pisimanta pisi pay qullqita tantaspa junt'arqa, mayk'ata tantarqa? $100 payqa tantarqa. Chay $100 tantaspa waq munay paypi lluqsillarqataq. Imata munarqa? Tantaspa qhawari $100 tantani. Ñuqa tiendayta ruwasaq nispa. Hinamanta $100 ñuqapis necesitani. Chay chhika watasta pobre hina ni chinalaypis kanchu nispa, llik'isqa chinalaypis. Astawan allin kanman rantisaq tenista nispa payqa. Hina munaykunas paypaq sunqunpi lluqsirqa. Chay wawqi masi chayta uyarispa mana hina kawsay munanichu nispa. Ñuqapis Diospaq obranta qhaway munani nispa payqa sunqunpi decisionta churarqa. Chanta huk cuentaman churarqa. Chay cuentaman churaspa huk killa pasqamanta Dios llank'arqachu manachu? Dios llank'arqapuni. Pay chayta qhawarqa. Dios llank'asan. Imanatachus sunquypi decisión churasqaymanta Dios llank'an qhipan killata kikillantataq $100 payqa. Chay huk tiempo pasqamanta Dios llank'allarqataq. Mana chayqa huk cuentañachu karqa kunanqa iskay cuentaña. Ashkha cuentasña karqa ofrendas, cuentas. Kunan chay wawqi masi yachay qankuna riqsinkichischu? Kunan payqa anciano hina kasan. Qankuna uyarinkichishchu testimonionta? Nichu uyarinkichis? Boliviaman invitasun payta ya, payta uyarinaykichikpaq. Hinamanta payqa pero huk p'unchay sueran payta visitaq rirqa, huk bolsata qullqita ñawpaqiman chuqaykurqa. Kayta mañasayki mana regalasaykichu nispa. Pobreqa khuyay llakiypi nispa qullqita mañasayki waway niqta nispa sueran aparqa. Chayta llank'achi ama hina kawsaychu nispa. Hinapi pay chay qolqeta hap'irqa. Kayta Dios qowan nispa, pero chay hermano imata ruwayachan? Payqa tienda panaderia punkullata kichayachej pichaspa clientesllata payqa atiendespa imata ruwayachan? Payqa panaderiallata ruwayacharqa, chanta panaderiata payqa kicharqa. Chaypi imaynatachus pastorta yachacharqa chay, Diospaj obranta qhaway munankichisqa evangeliota servichis ñawpaqta. Chanta payqa uj cuentata kicharqa, chaypi $100 churarqa, chaypi ofrendata churaspa sueran chayman hamurqa, qolqeta saqirqa. Chay qolqewan pay panaderiata kicharqa, chantapis ofrenda sellarqapuni. Chayqa sumaqmantapuni t'antata payqa vendej, chanta clientes chamuq. Pero uj p'unchay payqa sumaqta ganaj, uj qolqeta junt'ata imaynatachus hap'irqa sueranmanta, kikinta sueranpaqman apallarqataq. Suera kutichisayki chay qolqeta, kikin qowanki chay cabal kashan nispa pay kutichirqa. Dios payta yanaparqa, hina pay testificasharqa. Chay sueran chayta qhawaspa mana creeyatirqachu. Ñawpaqta imaynata qhawarirqa yernunta, payqa pobre, ma ima ruwayachanchu, wawayta khuyaypi kawsachin nispa. Pero chayta qhawaspa payqa ma creeyatirqachu. Imaynata qan qolqe gananki? Dios hinata ruwan, qan mañawanki, tiendata kichaspa Dios yanapawan nispa payqa nisarqa. Suerantaq chayta qhawaspa kutichirqa. Qallariyninmantapacha ñuqa regalayta munarqanki, ñuqa qan ruwanaykipaq hina parlarqani. Chayqa gratis kanqa chayqa mana t'ukunkichu nispa. Chayqa qampaq nispa kutichipurqa sueranqa. Hinamanta Dios llank'aspa payqa waj tiendata hap'illarqataq, waj panaderiata kicharqa, waj panaderiata, waj panaderiata kicharqa. Kunanqa anciano iglesiapi kasan. Maymanpis Pastor Pablo Shin rin chayqa payqa paywan khuska rin. Payqa viajaspa serviciallanpuni evangeliota. Chantapis evangelio niqta payqa kawsakusan, waj kawsayta kawsan. Amén, wawqi masis. Qankunapis kunan paqarinpi kikillantataq saqiyachinki, t'ukuynikichista saqiyatinkichis chayqa llakiyni hatun karqa, pero Diospaj palabranpaj ñawpaqepi palabraqa hatun atiyniyuq kasan. Saqispa t'ukuyniyta Diospaj guianta hap'ispa Dios llank'anqachu manachu qankunapi? Wawqi mas llank'anqachu manachu Dios? Hina kanqa, Dios llank'anqa. Pichus Diospaj guianta hap'iqkuna makiykichista uqhariychis. Sapa kuti uqharispa makiykichista kunan paqarinpi tukuy. Amén, wawqi masis. Imaynapis kachun, imaynatachus kunankama tiyanki chayqa borrachupis kankichis, kunan saqisaq t'ukuyniyta, yachayniyta, kunanmantapacha hap'isaq, chantapis kawsasaq. Urmanki chayqa mana fracasashankichis. Imata ruwashankichis? Dios llank'asan. Dios Dios allin yachanqapuni tukimata Diospi confiaspa Diospaj obranta qhawankichis chay wawqi masi hina chay Chinamanta chay anciano Mexicomanta kikillantaq uj p'unchay payta invitasunchis expositor sumaqmanta kananpaq paymanta uyarispa tukuy hermanos hap'inqanku Diospaj bendicionita. Kunan paqarinpi qonqani Romanos uj t'aqayninta ñawirinchis. Khuskan p'unchayña kasan kuna imaynata ruwasaq tukunay karqa 12 phanipi. Kaypi ñawirispa iskay chijllayninta Diosqa cheqa qhelqasqanpi unaymanta pacha profetasninniqta nerqa evangeliota qonanta. Kaypi niwanchis profetasninniqta nisqanta qhelqasqasninpi. Imatataq Dios nerqa? Dios nerqa Dios saqewanchis junt'anqachu manachu? Chay wawita tatan, chay bebé tatanman mañan uj bolivianota munani nispa qolqeta. Tatantaj nin rantisaj nispa, wawataj ninmanchu mana creeykichu nispa tatanta, mana creey atinichu nispa ninmanchu wawan, mana. Jina promesa ruwananchis, sellananchis tiyan makinchiswan nin, piwan chayta tatanwan wawawan jinata comprometekunku. Chay misk'ita tatan qoyta atinmanchu manachu? Tatan nin qonanta junt'ay atinmanchu manachu? Atin junt'ayta. Diospis kikillanta jatun atiyniyoj, payqa sumajmantapuni jatun atiyniyoj. Pay imatataq mana atinmanchu ruwayta? Pay niwanchis ñuqanchisman promesanta qowanchis. Payqa pachaj kuti pachajta junt'anqa, chayta niyta niy munan. Kunan kinsa chijllayninta qhawasullantaq. Chaytaqa churin Jesucristomanta willarqa. Payqa aychaman jina Davidpaj mirayninmanta karqa. Niraj paqarikusaspa, niraj David paqarikusajtin payqa nisqaña. Junt'anchu manachu junt'an? Payqa junt'an Davidpaj mirayninmanta karqa. Jesucristo junt'arqa. Dios nerqa Davidpaj mirayninmanta Jesucristo lluqsinanta. Junt'anchu manachu junt'an? Tawa chijllayninta khuska ñawirisunchis. Tarinkichischu? Tawa chijllayta ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Atiywan sut'inchasqa karqa Diospaj churin kasqanta cheqan espirituman jina wañusqanmanta kawsarimpusqanrayku. Imatataq nerqa? Jesucristo Diospaj churin imata nerqa? Cheqan espíritu jina wañusqanmanta kawsarimusqanta nerqa. Chay promesa Jesucristo kawsarimusqanmanta kasan. Jesucristo kawsarimunchu manachu wawqimasis? Jesucristoqa kawsarimun. Chay imanita munan? Jesucristo kawsarimusqan imanita munan? Tukuy huchanchista q'ipirispa, chantapis cruzpi payqa cruzta wañuyta atiparqa, chantapis payqa kawsarimurqa. Chayrayku pay testificasawanchis. Tukuy huchasninchista q'ipirispa, Jesuspi q'ipirichispa, tukuy huchas kay pachamanta q'ipirispa. Isaías 53 t'aqayninta ñawirispa tukuy ñuqanchis ovejas hina riporqanchis, chantapis Jehová imanita munan Jehová q'ipiricherqa? Pitaq q'ipirerqa? Jesucristo q'ipirin. Qankunaqta tiyan askha huchasniykichis, saqra ruwayniykichis, chantapis Jesús q'ipiricherqa. Jesús chayta q'ipirichispa mana munanichu, mana huchas ruwasaqchu, chantapis qankuna jinamanta tal vez. Pero Dios chayta q'ipirichin Jesucristoman, chantapis cruzman apan. Chaypitaq cruzpi ñak'arispa wañuspa tukuy huchasninchista pampachan. Amén. Chanta kawsarimun nin. Imanita munan kawsarimusqan? Pichasqaña kasqanta, tukuy huchas allinyasqaña kasqanta. Chanta Jesucristo nin, qankuna cheqan runas kankichis, cheqan yasqaña kankichis nispa. Amén, wawqimasis. Tawa t'aqaynin imanita munan? Jesucristo kawsarimuynin. Tukuy huchasninchis Jesucristoman q'ipirichispa kuna paqarinpi tal vez qhawankichis huchayuq kasqaykichista, ama llakikuychischu. Tata Diosqa hatun atiyniyuq, payqa qhichwanchisña. Kaymanta ñawpaqman hucha ruwasqaykichistapis Dios q'ipirichinña chayta Jesucristoman churinman. Chayta q'ipirispa Jesucristota cruzman kachan. Chaypi crucificasqa wañuspa chayta kawsarimunqa, chaypi atipanqa huchasta. Tukuy huchasta pay chay wañuyninwan atipan. Amén, wawqimasis. Chayta niwanchis Kay kawsarimuy Jesuspata. Chayqa kashan recibunchis hina. Nich kawsarimunman karqa chayqa ñuqanchis huchayuqra kasunman karqa. Imaynatataq chiqan runas ruwasunman? Payqa huchasninchikmanta pagasqaña kashan. Chay facturata hina haywawanchis. Kaypi alcaldía impuestos nacionales mana qanqa impuestota pagankichu nispa. Imata parlasanki nispa facturata qhawarichinchis. Entonces chay wata ñuqa pagani nispa. Ñuqa kaypi selloyki kashan, kay firmayki kashan, imata parlasanki nispa. Chaymantaqa chaymanta chay cobradorqa ripun. Mana facturaykichis kanman chayqa waqaspa paganan tiyan. Jesucristo kawsarimuynin facturanchis hina. Chayrayku kaypi tawa chijllayninpi niwanchis atiywan sut'inchasqa karqa Diospaq churin kasqanta chiqan espirituman hina wañusqanmanta kawsarimpusqanrayku. Phisqa t'aqayninta chijllayninta ñawirillasunchiktaj. Payniqta sutinraykutaq Dios qowarqa apóstol kanayta tukuy nacionespi willaranti. Paypi creespa kasunankupaq. Qankuna hap'inkichischu? Imata qankuna hap'inkichis? Graciata hap'inkichis. Ima graciata qankuna hap'inkichis? Pitaq niy atinman chayta wawqi masis? Piqpaq graciantataq hap'inkichis? Qankuna piqpaq ima graciata hap'inkichis? Ñuqanchis ovejas kanchis, chantapis ñannin munayninchis niqta ripunchis, adulteriota ruwanchis, llullakusanchis, suwanchis, chantapis phiñakunchis. Pero chayrayku Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Ñuqanchis mana imatachu ruwanchis kanpis, pero hinamanta ñuqanchis chay graciata hap'ikunchis Jesucristo niqta ñuqanchis salvos kanchis. Chay graciata hap'ispa, qankunapis chay graciata hap'inkichischu? Chay graciata hap'inaykichispaq imata ruwarqankichis? Imata ruwarqankichis? Venderqankichischu kermespi, chantachu ofrendarqankichis? Imata ruwarqankichis? Qankuna mana imatapis ruwarqankichischu. Astawanpis ñuqanchis huchaslla ruwarqanchis, oveja hina ñanninchista munayninchis niqta ripurqanchis. Kaypi niwanchis chay gracia hap'ikurqanchis, chantapis apóstol kananchispaq quwarqanchis. Pitaq chay apóstoles kashan? Pastoreschu, misioneroschu kanku? Pitaq hap'in chay apóstol kanankupaq? Qankunachu hap'irqankichis? Mana creenichu. Qankunaqa wawqi mas comuneslla kankichis, negociantes kankichis, casadas, casados. Qankuna hap'inkichischu chay apostoladota? Ñawirisunchis uchikantawan. Suqta chijllayninta qhawarisunchis. Qankunapis paykuna ukhupi waqyasqa kankichik Jesucristoqta kanaykichikpaq. Qankunapis waqyasqa kankichik nin Jesucristoqta kanaykichikpaq. Pitaq kasanku chay apóstoles? Pichus creejkuna apóstoles kanku Jesucristopi, Jesucristo wañuyninpi creejkuna. Chaypi ñuqanchis graciata hap'ikunchis, chantapis salvo kanchis, chanta apostoladota hap'ikunchis. Amén. Pitaq lluqsisan iglesiamanta lluqsiqkunamanta? Wawqi masi comunllachu? Casadachu lluqsisan? Profetas lluqsisanku. Diospaq siervosnin. Charay chay voluntadninrayku Dios waqyawanchis, chantapis Dios quwanchis yachayninta salvo kanchis nispa, manaña huchay kanchu. Chay voluntad, chay Diospaq voluntadninniqta ujmanta uj Dios waqyawarqanchis. Amén, wawqi masis. Chantapis manaña ashkha tiempo kanchu, uchikantawan parlarisunchis. Ezequiel librota ñawirisunchis 29. Kaypi ñawirispa príncipe Tiromanta lluqsin. Ezequiel librota ñawirisunchis, paykuna comerciantes kanku, África kama chayarqa chay comercionku. Paykuna sumaqmanta ganarirqanku qoripi, qolqepi. Paykuna sumaq ganakanku chay llaqtapi. Chay llaqta sutikun Príncipe de Tiro nisqa. Chay qhapaq kasqankurayku, yachayninrayku, chaypi hatun yasqa sunqunin chayta niwanchis. Chanta paypis nin Dios kasqanta. Ezequiel librota ñawirispa 28 t'aqayta ñawirispa payqa chukuykusqa nin. Chaymanta Dios phiñakusqa kay Tiro llaqta contranpi. Chay príncipe Tiromanta payqa t'unaspa waj suyusmanta apamusqanku astawan kallpayuq kaqkunata. Chantapis chay Tiro llaqtata t'unasqa Diosqa. Chayta niwanchis. 13 chislayninta ñawirisunchis kaypi lluqsisan. Diospa huertan Edenpi karqanki, valorniyuq tukuy laya k'achitu rumismanta ruwasqa p'achawan p'achallisqa karqanki, rubinmanta, crisolitomanta, jademanta, topaciomanta, ónicemanta, jaspemanta, zafiromanta, granateamanta, esmeraldamantawan. Chaykunata hap'ichinasnintaq qorimanta karqanku. Maypachachus ruwasqa karqanki, chaypacha chay tukuy imas wakichisqa karqa qampaq. Hina karqa kay angelqa, angelta parlasan, kay payqa mensajero Diospata karqa. Payta ruwarqa chay p'unchaypiqa ujinata karqa Jesucristomanta. Payqa hatun atiyniyuq karqa. Angelesmantapis astawan hatun kaq karqa querubín nisqa. Chay ángeles ukhumanta astawan atiyniyuq ángel karqa. Uchikantawan ñawirispa qhipanman chay 15 chislayninpi tukuy kawsayniykipi mana pantayniyuq karqanki, ruwasqa karqanki chay p'unchaymantapacha maypachachus saqra imas qampi rikurirqa chaykama. 17 ñawirillasuntaq may alajitu kasqaykirayku sunquykipi hatunchakurqanki, may hatunchasqa kasqaykirayku yachasqaykita millayman tukucherqanki. Chayrayku ñuqaqa hallp'aman wikch'umurqayki, reykunaq rikunankuta p'inqaypi rikurichikuspa. Chay angelqa manchay alajitu karqa nin. Chayta qhawarikuspa payqa sunqun manchay hatunchakurqa nin. Hinata Bibliapi nisawanchis chiqapunchari. Chay querubín may alajitu karqa nin, imaynachus karqa hatun ñawiyuqchus, sinqanpis astawan patapisinu, siminpis dibujitu hina k'achitucha karqa. Chay alajitu kasqanrayku sunqun hatunyarqa nin. Chaymantapis chay yachay Diosmanta hap'ikun chayqa Diospa contranpi churakurqa. Payqa Dios kikin kani, Dios kani, ñuqa apaykachasqa nispa. Hayk'aqkamaq hina kasas. Hayk'aqkama Diospaq apaykachayninta hap'isaq nispa. Chay Diospa trononpi imarayku Dioslla chukuy atinman, ñuqapis chaypi chukuy atini, chayniqpi ñuqapis tiyay atini nispa. Ñuqa kaymanta pacha apaykachasaq nispa, ñuqapis chayta ruway atini nispa. Payqa sunqun manchay hatunyarqa. Wawqi maskunan paqarinpi tukusanchisña. Tukusanchisña. Chay alajitu kasqanrayku payqa t'akakorqa, qhesachakorqa, chantapis sonqon jatunyarqa, chantapis Diospaj contranpi jatarerqa, chantapis payqa t'unay munarqa tukuy imata Diospaj reinonta. Chanta chay kawsaynin manchay khuchi karqa, millaymanta pay kawsarqa, millaypi kawsaynin churasqa karqa. Wawqi masi, pitaq chay kawsayta apay munan? Kunan paqarinpi pitaq chay pitaq Diospa contranpi tiyayta munan? Ñuqa Dios hina kani nispa pitaq hina kawsay munan? Mana pipis, ñuqapis mana. Pero kaypi tiyan huk palabra sumaqmantapuni kasan, alajitu kasqanrayku nispa. Chay alajitu kasqanrayku sunqun hatunyan nin. Kay alajitu kasqan nisqa sumaqmantapuni kasan, ima niyta munawanchis chay? Astawan allin kasqanmanta wajmanta kunan paqarinpipis kaypi ñuqa diácono kani, qhawari chay wawqi masi ma hamunchu iglesiaman, ñuqa astawan allin kani paymanta. Hinata qhawasan chay wawqi masita, mana chay wawqi masi salvacionta allintaraqchu entienden, pero hina qhawasan. Ñuqa salvacionta tarini nispa hap'ini. Ñuqa astawan allin kani paymanta nispa qhawasan. Ñuqa askha watataña iglesiapi kani, chay wawqi masi qhipakuña iglesiamanta. Ñuqapis ñuqa mana qhipakunichu paywan kikinchakuspa ñuqa astawan allin kani paymanta. Payqa ma ofrendanchu ma diezmanchu, ñuqa ofrendasani diezmasani kanpis, ñuqa astawan allin kani paymanta nispa. Hina chayqa sunqunpi waqachasqa kasan chay alajitu nisqa. Wawqi masis qankunapis kunan paqarin chay chay alajitu kasqa nin chay k'acha kay sunquykichispi tiyan. Chayqa mana allinchu kasan. Pitaq Diospa contranpi churayta munasunkichis, supay churay munasunkichis. Supayqa pisimanta pisi chay t'ukuyta chay munayta sunquykichisman churan. Ñuqa astawan allin kani chay wawqi masimanta. Qhawariychis paykunata imayna kasqanku, ñuqaqa hinata ruwasani nispa. Chayta waqaychankichis sunquykichispi. Ñuqa Diosta sirvini, payqa riciña chamusan. Ñuqa samariman chhikanta. Ñuqa chay chhika watata iglesiapi sirvini. Chay chhika watata sunquyta hich'ani. Paykuna musuqkuna kanku, paykuna ruwananku tiyan nispa paykuna comparakunku, chantapis qhawarinku allin kaqninkuta chay alajitu nisqata. Chay alajitu kasqankurayku paykunaqa hatunyakunku, chantapis chukuykuy munanku Diospaj trononpi. Isaías librota 14 t'aqayninpi ñawirispa chay supayqa kawsayninchista mana allintachu ruwan. Qallarinmantapacha qallariyninpi karqa Diospaj mensajeron, Diospaj siervon karqa, hina qallarirqa kay supayqa. Chantapis pisiman pisi ñuqapis kikin Dios ruwayta atini, kayta ruwayman, haqayta ruwayman nispa pisimanta pisi sunqun hatunyarqa. Romano uj chillayninta kunan paqarinpi ñawirinchis. Kay qhipapi kasan chayqa. Iskay chunka ujniyuq chijllayninta ñawirisun. Ajinata Diosta riqsisaspa mana Diosta hinachu payta hatuncharqanku, nitaq graciastapis qurqankuchu. Astawanqa qhasi manakaq yuyayninkupi hatunchakurqanku, wampu sunqunkupis astawan laqhayaykurqa. Kaypi nin mana Diosta hina hatunyachirqankuchu, sino ni graciastapis qurqankuchu, mana chayqa paykuna hap'irqanku. Ñuqa ruwani, ñuqa ruwani, ñuqa ruwasani, ñuqa apaykachani kawsayniyta allinta, familiayta. Chaymantapis 22 chiqllayninpi nillawanchejtaj yachasapas kasqankuta yuyaykuspa wampusman tukurqanku. Kaypi Biblia imanisawanchis yachasapas kasqankuta yuyaykuspa wampusman tukurqanku nin. Kaypi yachayniyuq kanku, kaypi sunqun hatunyasqaña kasan, kay yachayqa manaña allinchu kasan, chay yachayta imapaq apaykachanku? Chay yachayta apaykachanku iglesiaj contranpi parlanankupaq, Diospaq siervonpaq contranpi kanankupaq, Diospaq contranpi kanankupaq. Chantapis paykuna Dios hina qhawarikunku. Qan mana allinchu kasanki nispa, Diospaq trononpi sunqaykus trononpi hina tiyaykuspa kawsayninkuta apaykachanku. Imaraykutaq nin? 23 chiqllayninta qhawarisunchis wawqi khuska ñawirisunchis. Mana wañuq hatun kayniyuq Diosta yupaychanankuta yupaycharqanku, wañuq runaman rikch'akuqta, lantita, p'isqosman rikch'akuqta, tawa chakisniyuq uywasman rikch'akuqta, katarisman rikch'akuqta ima. Kaypi nin tifrasqankuta Diosta sirvinankuta, Diosta honranankuta, sinoqa Diospaq contranman churakuspa paykuna lantista, paykuna misma qhawarikuspa paykunaqa yupaychakusarqanku. 25 ñawirisunchik uchikantawan. Kaypi niwanchis astawan ch'uwamanta kasan. Khuska ñawirisunchik qhipamantapis wawqimas uyarisawankichischu? Allintachu uyarisawankichik? O t'ukurisankichischu sunquykichis ukhupi? Qhipamanta wawqimasis tukusanchisña. 25 ñawirisunchis 1, 2, 3. Diospa chiqa nisqanta qhisachaspa astawanpis llulleriyota creerqanku, ruwasqa kay imasta yupaycharqanku, sirverqankutaq kay pachata, ruwaqtatajri mana yupaycharqankuchu, pichus yupaykachasqanta kananpaq hina kashan wiñaypaq wiñayninpitaq kayta ajina kachun. Tukuy ima kapuwasqanta familiay qullqiyta Dios quwan mana ñuqaypatachu, chayrayku pachi Diosman quwananchis tiyan. Chayrayku honraspa glorificaspa Diosta kay palabrata uyarispa chantapis hap'ispa Diospaq guianta, Dios bendicionta hatunmanta bendicionta qusunqachis. Pero imaynata paykunata cambiarqanku? Diosta sirvinankuta pitataq aychankuta paykuna sirvisanku. Chantapis lantista ima paykuna sirvispa. Chay munayninqa tukuy ima munaynin aychaypataqa cuerpoyta cuerpoyman sirvin chayqa, pero astawan allinmanta ñuqanchis mana atinchischu quyta bendicionta. Imaynata bendicionta wawasninchisman quyta atisunman? Imaynatataq chay kusiyta warmiyman qusayman qusunman? Kallparikuspapis mana atinchischu cambiayta kawsayninchikta. Pitaq atin? Dios atin. Pero supay imaynata ch'awkiyawanchis? Hatunyan sunqun, ñuqa Dios hina kani. Diospaq lugarninpi churakuspa ñuqa hina ruwasaq, ñuqapis atini ruwayta, atini apaykachayta. Hinachu kasan wawqi masis tukusanchisña. Kaypi tiyan uj nisqa nin, uj runa autonta apaykachisarqa nin, chayman ujniqman chayaspa auton sayarpayasqa. Chay campopi karqa laqhayaykusarqaña, mana wasispis karqachu. Maypichus k'anchay tiyan chaypi payqa sayaykorqa. Chantapis chay runaqa arreglay munasarqa autonta kicharispa ñawpajmanta, chantapis qhawarispa ujtawan mana payqa autonta sayarichiy aterqachu tukuy thani chaypi kasarqa. Laqhayaykusajtinñaqa tutayayninpi imataj kanqa nispa pay mancharikorqa mana runas kanchu nispa. Pero chaypi uj achachi chay bicicletanpi pasarqa chaymanta uj chaypitaj uj runa carronta arreglasarqa sudaspa chay achachita qhawarispa sayaykorqa maqt'a mayqentaj llakiyniyki nispa ama llakikuychu imataj llakiyniyki nispa achachi ama llakikuychu ripuy ripuy nispa imatataj kay abuelo yacha atiy yanapawanman nispa pero chay maqt'a tukuy tardentin chaypi arreglasarqa mana allinyachay aterqachu autonta. Achachi qan imata ruway atiwaj nispa nerqa chay kuraj runataqa nira laqhayaykusajtin mas bienpis ripuy nispa pero chay achachi mas ripuy munarqachu watsallarqapuni chay maqt'a imatataj nerqa ñuqa yanapasqayki imapipis imapi qan yanapawaj yanapawankiman ripuy ama toreawaychu nispa payqa nisarqa. Chanta chay achachi qayllaykorqa maqt'a jami jami nispa kayqa jinallamanta kay ruwana kasan nispa chaymanta maqt'aqa uj ladoman churaykukuspa qhawarqa chay achachi chaymanta chay achachi nerqa arreglasqaña nispa nerqa imaynacha chhika rato ruwanki arrankamuy qan ñuqataj qhawasaj kaymanta nispa nerqa chaymanta llaventa churaykuytawan bu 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 nispa payqa autota puriricherqa chaymanta musphaspa qhawarerqa achachita payqa tukuy tardentin ñuqa kaypi kay carrota arreglay munani qantaj ujllamanta arreglarpayanki nispa nerqa chaymanta chay chay kuraj runa nerqa maqt'a qan yachankichu pis ñuqa kasqayta ñuqa sutikuni Ford nispa chay autota Ford karqa allintachu nisani Ford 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 allintachu nisani qharis a ver astawan Ford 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 allinta nisani allintaña nisani chay autoj marcan karqa Ford y chay cura chay ancianotaj karqa Ford ñuqa sutikuni Ford nispa ñuqa kay autota ruwani nispa nerqa entonces Diospis kikillantataj ñuqanchista ruwawanchis entonces payqa yachan imatachus necesitanchis kusiypi kawsananchispaj imatachus necesidadesninchista Dios yachan Dios yachaspa imaraykutaj maquwasunmanchu pero supayqa ch'awkiyawanchis hatunyachiwanchis ñuqa yachani ñuqa yachaj kani chanta imata ruwan Diospaj palabranpi Diospaj palabranmanta astawan ñuqapi confiani qhisachaspa Diospaj palabranta kunan paqarinpi tukuy wawqi masis Señorninchisqa dueñonchis imaynatataq ñuqanchis kay graciata hap'inchis chantapis imatataq qunchis astawan apostoladota quwanchis pitaq kashan chay apóstol pijkunachus cree Jesuspaj wañuyninpi chantapis kawsarimuyninpi Jesuspata chaypi creespa ñuqanchis apóstoles kanchis Diospaj wawasnin kanchis justos kanchis chantapis apostoladoyuq kanchis apostoladoyuq kaspa Dioswan khuska kanchis tukuy llakinchispi tukuy necesitaninchispi yanapawanchis entonces ñuqanchis evangeliopaj kawsananchis tiyan Chayrayku kay wawqimasismanta La Pazmanta ashkha runas hap'inqanku tarinqanku. Imata hap'inqanku? Salvacionta. Chanta paykunapis kawsayta atinku kusiypi. Kikillantataq apostolado chanta khuskas predicayta atisunman kay evangeliota apasun. Kunan paqarinpi kaykama compartisunchis kay palabrata. Anuncios qosunchis. Ofrenda decidida chay hallp'ata achachikalapi rantinapaq wawqimasis wakinkuna recién decidisanku sunqunkupi. Chantapis dueñowan chayniqmanta achachiklapi Dios yanapawanchis payqa kicharikuña sunqun ñawpaqta pay ma munarqañachu pero con payqa munan yanapayta ujinamanta. Chanta paywan parlashallaykupuni. Astawan ñuqanchis qullqita necesitanchis kunanqa. Qullqi kapuwasun chayqa chay dueñoqa astawan munan ñuqanchiswan contratota ruwayta. Chayrayku oranaykichista mañaykichis wawqimasis chay hallp'a rantinanchispaq achachikalapi. Chantapis invitayku Congreso de Líderes Cristianospi chayqa ruwakunqa 15 suyuspi chunka 15 p'unchaypi Atlanta llaqtapi chanta 14 15 abril killapi Mexicopi chaymantaqa 17 20 p'unchaykama kanqa Estados Unidospi. Wakinkuna visata hap'inku Estados Unidosman rinapaq chantapis oraspa chayman riya atisunman. Chaymanta invitación kallantaq Encuentro Juvenil Mexicopi chay 15 16 p'unchay abril killapi kanqa Universidad Justo Sierrapi chaypi tukuy wawqimas oraspa riyta atisunman chaymanpis. Ñuqapis Angelesman risaq chayta pastoreswan parlarispa Boliviamanta apoyasaqku Celefeta Angelespi 15 p'unchaymanta abril killapi ñuqa risaq sapallay Angelesman. 21 abril killapi pastor Liminchulwan khuska kutirimusaqku kay La Pazman. Sucreman riyta munayku qhawaq chay Sucrepi campamento mundial kananpaq 2025 watapi. Chayta alcaldía qhawarisanku chantapis hoteles hospedajesta qhawarispa polideportivota tukuyniqta rispa qhawariq rinaykupaq. Chaymanta Pastor Gabriel King matrimonio Pastor Melgar Argentinamanta chayamullanqataq chaypipis Dios kicharisan Boliviapi sumamanta wawqimasis oracionta chayrayku mañallaykichiktaq. Boliviapi kanqa Sucre llaqtapi campamento mundial. Kapuwanchis chaypi hermana Victoria nisqa Sucrepi chay wasin hermana Victoriata kasan tukuyta kunan payqa pusay munan. Chayman chayaspa pastoresta pusaspa payqa atiendey munan sumaqmanta. Chanta kallantaq waq Pastor Liminchul chayamuqtin Pastor Gabriel King anciano Melgar ima chayamunqanku. 22 p'unchayninpi Santa Cruzman chayamurqanku chaymanta Sucreman sábado tardenpi kay La Pazman hamunqanku. 23 p'unchaypi domingopi kaypi kanqa culto especial Pastor Liminchulwan. Chaymantapis tukusanchisña tukimata. Tukusanchisña anunciosllata qosanchis oraspa tukusunchik. Wakin mayqin evangelistas apayta atiwachis. Imata parlasarqani? 23 de abril mana kaypichu kanqa sino astawan hatun kaq lugarpi kanqa. Achachikala dueñon ima parlasayku kanpis sunqun ujinaña kasan ñawpaqmanta chayrayku paywan parlaymunayku kayman qhawamaychis kay ñawpaman qhawarimuychis. Evangelista apay atiwaqchu? Waqi kay ñawpaqta qhawamuychis. Waq lado qhawasankichis. Waqnej waq lado qhawasankichis. Más bien ñawpaqta qhawarimuychis. Ñuqa astawan k'achitu kani kayman qhawarimuychis. P'inqakuni kanpis parlayta. Ama llakikuychischu. Kay Diospaq palabranta compartispa Diospaq palabran sunquykichisman yaykaspa tukuy imata alliyachinqa. Amapis ama llakikuychischu. Dios astawan hatun atiyniyuq kasan. Chayrayku Diosman saqispa yachayninchista tukuyninchista saqispa Diospa palabranta hap'ispa Dios sumaq hatun atiyniyuq kasan tukuy imata alliyachinqa payqa. Chantapis pastor Liminchul chamunqa kaypi hatun kaq lugarta mask'asayku. Chay culto tukusqamanta viajasayku Santa Cruzman. Santa Cruzpipis culto especial kallanqataq tukuy wawqi Santa Cruzpi tantakunqanku iglesia Palma Verdepi. Chaypi uyarisaqku pastor Liminchul ch'isiyayninpi chunka ukniyuq ch'isiyayninpi kutirinqa Angelesman. Pisilla kanpis tiempo astawan sumaqmanta kasan lugares qhawariy. Chayta payqa willanqa pastor Oxoparpaqman. Tukuy wawqi masi chayrayku orananchis tiyan. Munanchis uktawan Boliviapi kananta tukuyma. Chantapis kapuwanchis estudio bíblico pastor Oxoparwan San Mateo librota master p'unchaypi qanchis tutayayninpi sábado tata suqta phanipi tiyan. Kapusunkichischu video? Uchikan qhawarisunchis videota. Ari, allintachu qhawarinkichik wawqi masis, Cristo TV paykuna editanku, paykuna promocionanku, promocionasanku canalninpi. Chantapis ñuqayku promocionayku wak mediopi qayna wata uj wata junt'ata transmitiyku San Juan librota. Kunan wata San Mateo libro. Kunan kuti ñuqa viajarqani Sucreman diaconoswan, chaymantapis wawqi masiswan khuska viajarqayku. Chantapis uj diputada niqta chay diputada invitawarqayku visata rirqayku visita Villa Serrano Serranoman. Chaypi tiyan universidad, chaypi tiyan normales, institutos, tukuy kanku chaypi profesores, chayqa campo kanpis chaypi tukuy maestros kanku. Paykuna munanku llank'ayta. Chantapis Sucrepi karqa graduación chay carcelpi kasanku chaykunamanta chantapis privado libertadmanta kan chaypi casarakurqanku. Chantapis iskay evangelistasta sayarichiyku. Wakin patata uj pata tatasnin chayamurqanku iglesiaman wawan willarqa tatan mamaman tatay mamay hamunayki tiyan iglesiaman nispa salvacionta hap'inaykichis tiyan nispa. Chay wawan nisqanrayku paykuna chayamurqanku iglesiaman. Buenas Nuevas iglesiaman Sucre llaqtaman paykunaman saludarqayku. Paykuna ashkha watata wak iglesiaman sarqanku. Chantapis paykuna San Mateota uyarispa Cristo TV niqta paykuna chayta uyarispa predicata pastorpa yachachiynin sumaqmantapuni kasan nispa paykuna uyarisankupuni chayta. Chantapis uj pastor hamullarqataq ñuqa profesor kani nispa pastor profesor ima karqa. Chanta paypis ñuqa qhawani San Mateo librota qhawarispa. Askha pastores qhawanku chay Cristo TV canalta. Chayniqta paykuna evangelizayta atinku invitaspa wawqi masista. Pero astawan sumaqmanta kashan musuqkuna paykuna uyarinanku kay evangeliota hap'inankupaq. Kay Evangelio San Mateomanta sumaq material kasan Dios kay Boliviapi kicharin chayta. Sapa jueves qanchis khuskaniyuq phanipi pastor parpata predican kasan Facebook, YouTuber niqta chay transmitikusan aymara qallupi, qhichwa qallupi, chaytapis waqi mas apaykachawaqchis askha material tiyan pisilla sunquyuq kasanku pero waranqa runas uyariyta atinku kay sapa p'unchay hayk'ataq linkta apachiy atinkuman waranqa runas mensajeta hina apachiyta atiwaqchis familiarniykichisman ima hinata uyariy atinkuman. Wawqi masi pikunachus munankichis chantapis ofrendaykichista depositay atiwachis alfolimpi chaypi ninaykichis tiyan Cochabambapaj kasqanta Cochabambapi kay hallp'ata rantinku kay q'alataña pagaspa hinasanku uchikan faltanraq kanpis kayqa Diospaj obrallanta kasanku wawqi masi ofrendayta munankichis chayqa chayman alfolimpi churaykuspa iglesia Cochabambaman nispa qillqaykunaykichis chayta ñuqayku chay hallp'ata pagan tukuchanankupaj apaykachasaqku. Domingo iskay paqarin abrilpi kanqa culto al aire libre Parque de las Culturas de la Madre Tierra, Estación Central, Línea Roja, mi teleférico chaypi. Kayqa sutikun Parque de las Culturas y Madre Tierra nisqa. Kayqa hatunmantapuni kasan. Chaypi temprano risunchis diáconos, obreros, chayman yay rispa hap'imusaku hatun kaq patiota, chayman tukuy runas rinqanku yaykunqanku iglesiaman, chayman yaykunapaj chay entradata cobranku, karu kashan chay entradanqa, qhapaqkunalla chayman yaykuy atinku, kuraqkunari, kuraqkunaqa chunka bolivianos kasan, 15 watamanta pacha paykuna 10 bolivianos pagananku tiyan. 10 paqarinimanta pacha 8 tutayaninkama chaypi kayta suman wawastaq 5 watamanta 12 kama 5 bolivianos kasan chay pagananku. Kaymanqa qhapaqkunalla yaykunku tukuy sinu kaypi qhapaq kanku wawqi masi chantapis familiaykichista invitaychis paykunapis kay evangeliota uyarinanku tiyan mana qullqinku kanchu paykunata qankuna qhapaq kankichis 10 waranqata paganaykichis tiyan. Sapa runaspaq wakichispa zonaspi wakichispa mikhuyta churraskuta imataq gustasunkichis trucha gustasunkichis pique macho chayrayku guiaykichiswan zonaykichismanta chayta parlarispa ñuqa muyuykusaq chay 17 zonasta ch'awkiyasallaykichis. Waqi masi ama qunqaychikchu qhipan domingota mana kaypichu kanqa sinoqa Parque de las Culturas y Madre Tierra chay teleférico rojo chay qayllapi kasan k'acha lugar tiyan. Ñuqanchis wakichisunku sumaq ñuqayku wakichisaku sumaqmanta chantapis willasqaykichik askha anuncios tiyan. Ujmanta 4 p'unchay abril killapi kanqa reunión ministrosmanta misionichismanta tukuy ministros rinqanku chayman tantakuq 5 pastores Coreamanta chayamusanku chayman chaypa Diospa siervos sunqunta willaq Chilepi chaypi tantakusaku ministro Boliviaraykupis oraychisqankuna ujmanta 4 killa abril killakama chayrayku iglesiapi mana askhachu kanku chayrayku paykuna mañasawayku voluntariosta cocinapaj chay hermanaspi voluntarios kayta munanki chayqa apoyaspa cocinapi uj semana ñawpaqta rinaykichis tiyan chayta willayta atiwaqchis Juana Mancilla hermanaman warmiyman ima La Pazmanta 15 panas rinanku tiyan. Chanta maqanakunkichis kanpis usqhayta parlarispa panay Juana Mancillawan warmiwan ima coordinaspa viaje iglesiaman Chile iglesiaman riwaqchis. Chantapis wawasta invitayku grupo de danza safari sutiyuq chaypi paykunaqa yachaqanqanku tusuykunasta cultura de tusuykunasta martes p'unchayta iskay khuskaniyuq phanipi kanqa chayta waturiwaqchis chay maestra danzamanta panay Eva Rojas y wawqi masi David imatapis oficinapi watullawaqchiktaq y kay academia niqta mana yachaqallanqankuchu danzasta chantapis disciplinata espirituankupaq wawasninchis hina wiñanqanku Diospaq instrumentosnin hina chantapis taller Gunios kallantaq jueves killa jueves p'unchaypi hisq'on phani paqarinipi salón multipropósito Asamblea Legislativa salonpi kanqa Asamblea Legislativa Plurinacional de Bolivia chaypi kanqa kay pandemia niqta mana apaykachaytarqaykuchu nitaq kachaytarqaykuchu waynukusta pero paykuna huch'uy misioneros hina temporales hina rinqanku chaypipis qhawariyatinqanku Diospaq obranta qankunaqta tiyanchu wawasniykichis nichu kan wawasniykichis kachankichischu manachu mana pipis kachay munanchu wawanta qankunaqta kanchu wawasniykichej tukuyta kachaychis chay tallerman mana kachanki chayqa waj wawasta kay pachamanta askhas chay munanku chantapis askhas watusanku chayrayku ñuqa munani kay wawqismanta wawqi masisniymanta wawasnin ñawpaqta rinankuta mana hamunqanku chayqa hawamanta yaykumunqanku. Pero ñuqayku munayku ñawpaqta wawasninchisraq Diospaq instrumentosnin kanankupaq Diospaq sunqunta hap'ispa ñawpaqman rinankupaq. Lugar kashan chay edificio Asamblea Legislativa Plurinacional chaymanpis mana yaykuy atichischu pero kay evento niqta Dios chay punkusta kicharisan wawqi masispis munanku yachayta chantapis riqsiy munanku chayrayku inscribikuychis chantapis panaykunas invitaspa waynukusta vecinosniykichista wawasniykichis invitayta atiman tukuspa kay qhipapi tiyan mesa de inscripción chaypi inscribisanku chaypi hap'inqanku chantapis culto kuna tardepaq invitaykichis 15 phani tardenpi chaymi qallarinqa kaypi mikhuspa compartispa kanqa culto tardenpaq reunión guía zonalesmanta kallanqataq iskay phanimanta 15 phanikama tiyan reunión guiaswan chay guiasqa zonasmanta paykunapis participayta atinku paykunawan coordinasaqku chantapis wawqi masi visitawayku kunan kutiraykupuni hamunku chaykuna pitaq kay kunan kutirayku hamun kunan paqarinpi makiykichista uqhariyta atiwaqchischu sayariyta atiwaqchu ari ari manchay k'acha manchay k'acha alajitu k'acha kasan ñuqayku invitayku paytapis wawqi masipata tiyan sunqun munaynin llawarniykupis q'uñi chayman qayllaykuspa imatapis paywan parlariychis waturispa Dios bendicionta qusunqachis chanta mayqan wawqi masipis mana allin tratasunqa chay sutinta yuyarispa willawaychis willawaychis ch'awkiyasallaykichis mana pipis qankunata maltratasunqachischu paykunaqa chikantawan quedarikuspa waturispa uyarispa kay palabrata hinata kutimuyta atiwaqchis chantapis wawqi masis musuqkuna chayamuqkuna chanta mayqin wawqi masis familianta invitan kunanqa Aula evangelioman pusayta atiwajchis. Saludarispa, watuspa. Chaypi k'acha ministro suyasonqachis.